Yeah, good morning, good morning. Ciɛ good morning mi gɔaa gɔaa, I think it's 3 in the morning. But te ram kɛ niɛndɛ ɛn gua̱r wän waŋ. Lɛn mal a tɔc early. Then la mal a ker a bä kɛ taak cɛ ker kɛ jɛ ma taak diɔk kɛ kɔn guam kɔn ji̱ US. Ani a mal kuaran i̱ Yecu tekɛ kɔn diaal. Kuoth Nhial jiɛ jɛ kɛ mal nyɛ wec gua̱r kucä ma kɛ taak mɛnɛ. Ci lɔcdä tɛth la wä nɛnɛ ɛn da̱k kɛ community go̱o̱r a bä lath. Ala Facebook ci na rɔɔdiɛn bi kum thi̱n ku. Ala kɔn i̱ ti te ci duth ruac ti ci ni ruac ŋa̱c already. Ɛ cäŋ wä nɛy dee wä jɛn tekɛ kan ŋa̱c dee raan tekɛ problem ko di rɔɔd jiɛc nhiam nath ko di ruac. Di breathing di yɛ kan la wä di ruac. La wä nɛnɛ. Cakɛ thil problem kä jɛ nɔmɔ duŋ ruac. La wä nɛnɛ ca bi kum ni naath min bi raan a cuɔ̱ŋ a ti mi la la ya. Min bi raan a guath dɔ̱ŋ. Bi kɛn a ti kɔ̱kiɛn cɛ bia ɣöö mi tëëkɛ mi lat nuɔ̱ɔ̱rä jɛ kiɛ tëëkɛ mi lat kɛ ɣɔw. I̱ bɛ te ci na ri̱t thi̱n ciɛ jɛn ruac ɛmɔ. Kɛ Facebook ci na kum rɔ̱diɛn thi̱n kä ci na rɔ̱diɛn bä ga̱a̱ŋ bä. I̱ kɛ ɣöö tëëkɛ thuŋ na thi la wa rom kä Facebook ni. No. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n wɛy in ca cak i̱ ɛ Kuoth. Cɛ ji̱ kam ɣöö di riet kä duɔ̱ɔ̱r, cɛ ji̱ kam ɣöö di duɔ̱ɔ̱r bä di riet luäŋ kɛ ɣöö ci dee riet thi̱n ɛmɔ mɔ ma lat kɛ mɔ. Ya tëë ram mi dɔ̱diɛn bä mi bi li̱w ɛ thilɛ mi bɛ luäŋ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛnɔnɔ kä tëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ na kɛɛl. Ya, so ciɛ ɣöö nɛ ruac ti bä ji̱ kɛn ŋäc kɛn ruac kä ciɛ ɣöö di̱n ruacdiɛn, but ɛ jɛn ɣöö tëë kɛ mi lɛ tha̱a̱ŋ nath a ŋɔ̱ɔ̱ŋ mi ci kɛn a luäŋ kɛ ɣöö dee kɛn duɔ̱ɔ̱r dee kɛn a lar. Ɛnɔnɔ ti cärä kɛ tɔ̱tɔ̱ cärä kɛ ta̱a̱ yɛ la lar kɛ i̱ ji̱ luaak Kuɔth kɛn i̱ ci kɛn a puɔ̱c kɛ ɣöö kɛ lɛ kɛn ŋɔak a lat. Yes, kɛ ta̱a̱ in ca ŋi̱i̱c kɛ kä rɛy ruac ni Kuɔth. Cäŋ juec raan duɔ̱r la mi jiɛk la ja go̱o̱rɛ ɣöö bi raan bi kɛn a lar kɛ ɣöö Kuoth a direction way mi ci duɔ̱ɔ̱r a tɛy cɛ duɔ̱ɔ̱r ci kur. Ɛnɔnɔ so jɛ ruac in ci ji̱ Kuɔth ŋi̱eec a ci ma nɛy ti te ca thukiɛn kulɛ gak ti naath kɛ ɣöö ti ti gak kɛ thuk naath kɛ kɛ. Ani dee lar ɣöö ci lɔcdä tɛth. Ɛn min bä ma thi̱n kɛ video in tin cɛ nɛn from Africa to America here. Ba nyi relationship ni tɔ̱tɔ̱ kɛn ti kɔn ti toŋ ni ɣöö bi ni rual tok thi̱n kɛn nyi relationship ni. Kɛ mi ti mi ca nöör raar kɛ duɔ̱p relationship bä kɛ guic yɛn ɛmɔ ɛ wrong. La tëëk mɔ mat di thi̱n. Dee la rɔn ci lɔcdä tɛth kɛ yɛn i̱ diaal in ci bä raar. Video in bä ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Video Gatwec Ka̱a̱ŋ. Kä dee la rɔ Sarah Nyakim Pal Bok Jiök message in ci lat jɛn message in naath ɛ luäk kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ. Ɛnɔnɔ kiɛ mi dee kɔn luäk bä kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ji̱n mi lat i̱ duŋ wec. Ciɛ bi lat cäŋ tëëkɛ mi dɔ̱diɛn mi guici ci mi dɔ̱diɛn ciɛ bi math ruac in ci lat ciɛ lat directly. Video ni payä kɛ guic ɛ tɛ pan tëëkɛ nyimaar kɛl mi cɛ moc kɛ ma piny mi a cɛ video de mi a cɛ lat ni mi a cɛ lat ni. Kɛ video ca bi lat i̱ tëëkɛ ti wä kuɛn kɛ dɔŋ kɛ ti ci wä kuɛn kɛ dɔŋ. Ba lat kɛ wä ba kɔn dɛm ni min ca lat wä min ca lat. Rɛy män ciɛ gɔaa. Ciɛ ji̱n Nyakim. Lɔr thi̱n kä tɔ̱tɔ̱ kä ruac message du min ci lat ciɛ lat a gɔaa jɛn wee la ruac kɛ raan. Raan mi ŋi̱ci duɔ̱ɔ̱p ruac du min ŋi̱ci ɣöö di duɔ̱ɔ̱r di riɛ lat kɛ jɛ biɛ lat kɛ wee in guici ci duɔ̱ɔ̱r jiɛk kɛ jɛ. So a kua ben kä puɔ̱ny Gatwec Ka̱a̱ŋ. Gatwec Ka̱a̱ŋ ruany tɔ̱tɔ̱ ca kɛ ɣɔn ti ni ti ŋuan ni kɛn ti ci kɛn kɛ ɣɔn ca kɛ ɣɔn kä Mɛrkɛ mɛ ca kɛ ɣɔn kä Africa. Gatwec Ka̱a̱ŋ dhuɔ̱ɔ̱r. I think kɔn män diaal ti ti bä ben kä live video ti ri̱w da diaal ŋi̱ci nɛy ci ruac kɛ raan personally. Before keni company ni ku keni kɛn lɛm ni wal before keni dhɔr ni jak bä tuuk. Ci ruac kɛ kɔ. Ɛnɔnɔ. So and then tɔ̱tɔ̱ ca kɛ ɣɔn ci ni ti ŋuan ni kɛn cikɛ rɔ̱diɛn jiɛc but kɛn kɛ nhökɛ. Kiɛ kɛn ni nhökɛ. Ɛnɔnɔ kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti ca kɛ ɣɔn mäni America damɛ ti nɛy thi̱n ɛ Western world mɛ ma wun bä ti wun ti lɛ rɔ a jiɛc. Ti tëëk mi guic kɛn ca video dee ku thuŋ yar yɔ ca ku thuŋ cɔl. Ma thic ram ɛ cɔl mɔ yɔ ci ciötdu cɛ päl. Yeah, kä raan mi ca i̱ cɔl yɔ ti kä live video la lɔc ti mi la lɔc du a waŋ. Kä cien ciötdu nɛn kä cien a go̱r bi la rin mi jiɛk kɛn la wa ciany kɛ topic ni tɔ̱tɔ̱ni. Min dee lar Nyakim cɛ rɛ kɛ ruac ɛn lat di kä Gatwec, Gatwec ŋäc kɔn history Gatwec. I don't think ɣöö ti kɛ ram mi dee history Gatwec Ka̱a̱ŋ derɛ lɛl. Kɛ Gatwec Ka̱a̱ŋ ɛn kɔn ji̱ ji̱n Nyakim can kɔn te kä live video. Rɛ ca yar. Cɛ ji̱n Nyakim Pal Bok Jiök, I think Gatwec Ka̱a̱ŋ back of the day. 2 years ago, ci kɔn tekɛ jɛ kɛɛl kä Facebook Live kɛ jɛ kɛɛl in Gatwec kä live video du. Te Gatwec thin ta̱a̱ thin. So mëë dan ëë no̱o̱ŋ ɛ ciek ëë di̱t ëë dan rɛc. And then ci Gatwec Kaŋ ciek ëë di̱t ëë dan cɛ no̱o̱ŋ rɛc ëë jɛn i̱ ba ben kuɛn bä rɔn Bol. Diɛ yɛ jɛn wee yɛ tok ɣöö bɛ cunh rɛc kɛ jɛ. Ɣöö bɛ kulɛ ben tekɛ kɛn communication i̱ bɛ kɛ lɛ ben jäŋ mani ciek. So jɛn wee yɛ bä kɛ Gatwec Kaŋ. And then cɛ rɔɔdɛ ben nyɔk kɛ dho̱l ëë cɔal i̱ General. Mëë ci kulɛ ben tekɛ gɔl ni ci kulɛ ben ruet kɛ ciek, whatever it is. Mëë thaar kualɛ report yɛn this year mëë cɛ ciek dee cɛ dap. Cuɛ rɔ ben nyɔk kɛ company nɛmɔ, cɛ company nɛmɔ cɛ ka̱m raar kä Mandɔŋ ni. Gua̱th ëë tok ɣöö nɛnɛ bi Gatwec Kaŋ bɛ company ni bɛ kɛ lip thi̱n. Cuɛ company Mandɔŋ cuɛ ka̱m raar cu na te thi̱n kɛ Gatwec Kaŋ, cu na te thi̱n kɛ Gatwec Kaŋ. Diɛw ɛ jɛ bä wi̱c na ben wä piny ni until ci Gatwec Kaŋ cɛ ciek in tekɛ kɛ nɛt ɛ kä yɛ. Cɛ jäk. Ɛnɔnɔ diɛw ɛ jɛ jɛn gua̱a̱th ëë ku Gatwec Kaŋ lɛ ben nyuuth thi̱n tuɔɔk cɛ company ni ciek ɛ bi ben lip kɛ mëë jiɛn kɔr Mandɔŋ Gatwec ɛn nyi lɛ bä ŋa̱c jɛ lɛ kɔn ruac. Ɛnɔnɔ mëë dan ci kɔn ci män America mɛ ci kɔn kuäth back of the day. Mëë ken yɛn ŋa̱c wä män America kɛ ŋa̱t ni kɛ män gɔw mëë ken cieŋ ni jɛ kä Western world. Cikɛ kɔn kuäth back of the day bi nɛy yar ɔ many köl nɛy ka guic. So ŋuamɔ ci company General ciɛ ben nyɔk kɛ lip ci na ben te thi̱n kɛ ji̱ nyɔk. After that ci Kuoth malä cɛ nɛy bɛ luäk kɔn ji̱ Western world kɛ ji̱ because cɛ rescue cɛ ben ka̱n cɛ ji̱ ben wök cɛ ti ben wök ciɛk. Mëë cɛ tetdu cɛ ɣöök ciɛk ɛmɔ jɛn gua̱a̱th ëë ku män Western world ki ji̱ Western world diaal ku kɛ lɔ lɔ̱ŋ ɔ jɛ. Ca company du ca ciɛ cu kueŋ piny. Ɛnɔnɔ jɛn ëë ku kɛ lɛ ruëëc bä mäni ɣöö ci General ya cɛ lɛ ruëëc ni kɛ ciɛk ɣöö ci ben tekɛ company ciɛk ni ci lɛ ben jɛ kɛ ni. So jɛn gua̱a̱th ëë ku wi̱c muɔ̱ɔ̱n ku kɛ lɛ lɔ̱ŋ ɔ jɛ kɛ ji̱ thi̱n. Ɛn walɛ mi nyɔk yɛ kɛ tuɔɔk bi ɛ ŋa̱c ɣöö ci bi get away kɛ jɛ kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ history du thilɛ gua̱a̱th bi ɛ wä tuɔɔk thi̱n. Min dee ku lar Nyapal ni Nyakim. Math ji̱n ci thop ɛ math ji̱n mi gɔaa. But kɔn dee nɛy kɛ problem issue jɛn ɛ ci rɛ kɛ ruac in ci nyäl. Gat ɛ tekɛn kɛɛl ɔ puc mɛ tuuk kɛ ruac ɛ ti thi̱n ɛ puɔ̱nydɛ Gatwec Kaŋ dhɔr ciek ɛmɔ mɛ luny kä America ti duëëlɛ. Tekɛn kɛɛl kɛ ɣöö jɛ ram ëë lor ciek ni wal cikɛ ciekdiɛn ci kɛn ɛ nyuɔ̱ɔ̱r kɛ 3 month. Ti thi̱n ɛ Gatwec Kaŋ. So mɛ tuuk ɛ company nɔmɔ ɣɔ. Kä jɛn pay kɛn ciekdiɛn pay kɛn receive kä cɛ lat mëëdan kɛn ciɛ nyɛ ja̱a̱n i̱ ci kɛn a the scam ruac ɛn lat i̱ Gatwec cɛ na scam kä ti nyin ŋuan. Kɛ ɣöö jɛn cɛ na scam kɛ Mandɔŋ. Cɛ na ben scam kɛ wut ëëdan kɛ ciek kɛ wut ëëdan ëë cɔal i̱ Maŋu. Wut ëë cɔal i̱ Maŋu General cɛ na ben scam kɛ General ci Gatwec Kaŋ dhuɔ̱ɔ̱r tëëkɛ scam ni ti cop rɛw. And then the next scam ɣöö cɛ ben tekɛ ciek kä Western world ɛn gua̱a̱mɔ cɛ ben jek. So scam a diɔ̱ɔ̱diɛn ɛn nɔmɔ mi ci Gatwec Kaŋ a lat thilɛ ram mi dɔ̱diɛn mi ci scam lat Gatwec Kaŋ mi derɛ lɛp company walɛ kä ŋuɛ̈ni te kɔn. Ɛnɔnɔ kɔn te nɛy kɛ problem kɔn nɛy ti. Ŋäc kɔn rɔ̱dan kä media. Our problem jɛn ɛ kɔn nyi̱t diaal in kɔn tin wä kä Western world, tin wä kä Western world, tin wä kä Africa, tin jiɛn kä Western world wä kä Africa. Ɛnɔnɔ. Kuën ɛmɛ mɛ ca bɛ read the back of the day mëë tuɔɔk kɛ jɛ mëëdan kuën mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ni ɛ kɔn nɛy diaal in tin te cɛ lo̱c kɔ cɛ kɛ woc thi̱n. Because wee in ca bä naŋ ɛ ciɛ jɛn wee tuɔɔk nɛ jɛ kɛ 2017. Wee yɛ tuɔɔk ɛ jɛ kɛ 2017 ɛ wee mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi nhɔk raan rɔɔdɛ kɛnɛ raan mäni ciɛ man ran ciɛ muɔɔri kɛ ciɛ man wudä lakin nyuur ɛ ba ruac ɛ ba lat ɛ la ruac mi thuɔ̱k. Ɛnɔnɔ. Scam ɛmɛ mɛ te na thi̱n ɛ pay ben ɛ pay lɔ ben ko̱o̱di. Kɛ ɣöö jɛn ci dup ti ŋuan ni kɛn ti ci rɔɔdiɛ lot. Cikɛ tööl rɛy kuäni mëëdan ëë tuɔɔk ɛ jiɛ kuën lɛ raan ɛ go̱o̱ri ji̱ pa̱nyɛ la ɣöö bäni jɛn kä ji̱ la ɣöö lat yɛn yɛn ni kɛ ruac ruac. Kä mi ci raan jiök bä kuën ɛ go̱o̱ri jɛ ba nyuɔ̱ɔ̱r la nyuɔ̱ɔ̱r kɛ cäŋ ɛ cɔp ci cop. Ba lat inɛ mɔ ba ŋa̱c ɛ nɛy diaal back of the day kɛ 2020 kɛ 2017. Mëë cɛ bä ben cɔɔr guamɛ kä years ni ti̱ti̱. Ɛ känɛ kä 2019, 2019 still gɔaa nɛ 20 gɔaa. And then 2021 mëë ci nɛy diaal ku ben kac thi̱n, ci dhɔl Africa kac thi̱n, ci nɛy diaal ti kac thi̱n. So and then jɛn gua̱a̱th ëë ci kuɛn America kɛ ji̱ Africa cikɛ ben jiɛɛk. Kɔn riɛkda jɛn ɛ kɔn nɛy ti kun ɛ yɛ pɔl yɛn nyit ti män ti te kua̱r depend nɛy ti. Te kä raan te kɛ cɔw kä Africa ti. Nyit kɔ tin ku la nyit kɔ tin kuɛn nɛy kɛ kɛ kɛɛl kä Africa kiɛ kuɛn kɔ kɛ kɛɛl. Kɛn ci kɛn ɛ ruac. A jɛn gua̱a̱th in kun nɛy lɛ wa duth kä problem ni thi̱n kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ ti kɛ ɣöö yɔ mi ci raan duɔ̱ɔ̱r nɛn. Mi ca kɛk cɔw kɔ yɔ bakɛ käny rɛc. Mi ca kɛk naath yɔ kɛn thɔ̱k mi kä Africa bakɛ käny rɛc. Gua̱a̱th mɔ ci nɛy rɔ duun kɛ ruanyni kɛ naath kɛ ɣöö di Kɛ ɣöö ni ɛ riet ɛ lat kɛ bä tuuk wäkɛ nɛy ciɛr kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kä mi ci wee guic ji̱ thëëri bä tuuk. Ji̱ ram mi dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ ci te ci dɔ̱ŋ ci dee wä te rɛy thɛɛr ɛn ɛmɔ mɛ ca ciɛr ɔ. But kɛ ɣöö te nɛy diaal tekɛ kuän ka America, Africa thɔ̱ŋ mi bi rɔɔdu wä jek thi̱n bi ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛmɔ bä lot ɛn ŋä cäŋ ca lot ɛn ŋä. But nyit kɔ tin kɔ̱kiɛn tin dee nɛy kulɛ luäk ɛ ko̱r ɛmɔ ci mɔ a yɛn nyit tin kɔn kulɛ guic ni waŋdun. Ci kɛn bi mɛr ben kä live video mɛ bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n guutdä. Kä kɛn nɛy tin kɔn ku nyin kiɛ rɔ lɔ lot bä tuuk kɛn tia̱a̱ thi̱n ɛ gua̱a̱ mɔ tia̱a̱ piny ni talaponikiɛn. Ca cɔw ca kɛ nyoth ɛ kɛn mɛn mɛ bi cɔw rɔ li̱i̱ kä puɔ̱ɔ̱n ɔ ja̱a̱ thi̱n piny ni gua̱a̱ mɔ kɛ jɛ. Kä mɛ tɛ̈r kɛ ko̱r cɔɔn mɔ ci ko̱r cɔɔn bɛ raar kɛ kueth kɛ mɛn wä kuɛn kä America. Kä Africa ca peth, ai mama ai. Ca peth nikiɛn ca ka nɛn kɛ. Ci raan dee mɛr nyuur kä live video mɛ lat kɛ nɔmɔ ciɛ jɛn luäŋ kɛ rɔɔdiɛn kɛ mɔ tɔ̱w kɛ rɔɔdiɛn. Ciɛ ɣän kɔn ni la mal a bä raar a puc kɛ kɛn nyi relationship ni Africa tɔ. Ɣän kɔn ɛ nyan ciɛ juak. Kɔn mi ku kɔn mi jiɛŋ mi lat ɛ kɔn kɔn män mi ku kɔn ɛ kɔn dɛm ba nɛ kɔn dɛm kɛ wei mi gua mi ba kuɛn ba wä lɔc nath män ni ɛ kɛn gat bä. Ɛn ɣöö duŋ nath ciɛ suffering a gua mɛ cieŋ ni mi la kɛn a lar ɔ ni kiɛ lar kɛ jɛ ni ri kɔkiɛn. Ciɛ ni lɛ bä thal ɛn a lar ɣöö nɛ ni riɛk dee ciɛ problem ciɛ cɔw. Okay. Ɣän la ɣän lɛ ni rɔɔdä mal explain cieŋ ni mɔ ca nyir kɛ nyin kä mɔni kɛ jɛ. Bi kööth raan bi ruac ala rɔɔdu ji̱n kä ruaadu. Yɔ mi tiek mi lat kɛn general bi ruac. Ɛn mëëdan ɛ tuɔɔk ɣöö bä kuɛn kä Africa. Raan la ti̱i̱ kɛ mi tuɔɔk i̱ duundu la ji̱n. Ɛnɔ mëë cä dak wi̱c ɛn gua̱a̱mɛ kä America cä jek ɣöö ɛn mëë cä dak. Thilɛ wut mi bä jek. Mi bä te kɛɛl kɛ jɛ. Mi bi nɛy lɛ wä gɛl lɔ̱ŋ gɛr kiɛ bi nɛy ŋuak lɛ wä tok kä kɛn nɛy diaal ɛ ti̱i̱. Kä ciɛn ɛ go̱o̱ri bä rɔɔdä lɛ wä nyɔk kɛ dhiök rɛy problem mi thilɛ mi ciɛ luäk thi̱n kɛ gaatdä. Guamɛ mëë tuɔɔk ɣöö ni bä tekɛ raan kä Africa ba kuɛn kä Africa. Kɛ rɛw kärɔɔdiɛn. Ɛnɔnɔ ɛ ɣän ni mi te raan ɛ guamɛ kä te raan tin thɔŋ mi kä ci ram mi gɔaa ciɛ jɛk. Bɛ te du bɛ käp cäŋ nani ti kɛ te kɔ̱kiɛn dee yɛn kɛ la̱t. Kɛ wec ɛmɛ ca kɔn ba̱ny gaat thi̱n. Cäŋ lɛ raan ni duɔ̱ɔ̱r mi la duŋ gaan kɛ ɛn ɛ la ɛ naath mi mëë tuɔɔk ɣöö bä mi cär kɛn ɛmɔ bä la̱t duŋ dee ciɛ jiök mëë da̱a̱n ɛ tuɔɔk kɛ jɛ ciɛn wä kɛ pän. Bat ɛn tɛ kuän ɛ pay ben ti kɛ pän. So I don't try to wa mɛk ni myself happy kɔn raan. Go̱o̱rɛ ni ram mi dɔ̱ŋ dee wä jiäŋ ni ram mi läät mi dee kuakä la̱t kiɛ dee ni nyin kɔ la̱t. Second to that, ta̱a̱ kɛ car kɛ dhɔra kɛ ɣän ŋa̱cä ni culture da̱a̱ wä jɛ wal. Mi ci ciek mi cikɛ rɔɔdiɛ liŋ kɛ ni wut la tëëkɛ mi luäk wut ɛ ciɛ mani ciek. Inɔ gaat maar mëëdan back of the day cikɛn te ro̱l bunyni te ni maar ro̱l bunyni lɔ̱ŋ ciaŋ ni rɛy kumɛ kä. Inɔnɔ tekɛn rɛy kumɛ ni ciaŋ ni South Sudan kɛ ŋu kɛ wi̱el la do̱th ni maar kɛn ɛ nyiŋ tiani kä Gambɛl. Cua wä mi cä tekɛ raan mi ci nɛy rɔɔdɛ nhɔk. Dhɛn yɔ mi cäŋ ci jiɛn ɛ gaat that bikɛ dhɔra bi kɛn ɛ lɔ guil kɛ ta̱a̱ da̱a̱ wä jɛ dan ci mɔ a ta̱a̱ mɛ bɔn tämɛ. Mɛ kualɛ ja̱a̱li kɛ wi̱i̱ni mɛ kɛn cɔw thilɛ mi lät kɛn ɛ kä ciɛ mani nath. Ɛn ɛ kɛrɛ wä ti̱i̱ tëë tuɔɔk ɣöö bä kuɛn cua yio̱k kuɛn dhɔr mi gɔaa bä mi family mi gɔaa mi dhɔr gɔaa luäl kuɔn mi gɔaa mi tekɛ muksuliya. Thilɛ ram mi ci kɛn ɛ thöp dhɔra bä mi lät kuak. But ci ram ëëdan ëë ci ɛ go̱r ɣöö bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gatdɛ. Cɛ yi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gatdɛ ɛ gɔaa. Ɛnɔnɔ mëë ni ɛ mëë cɛ ŋa̱c ɛ ɣöö cɛ wä kut gatdɛ kä Africa. Ɛnɔnɔ cɛ dhɔra cɛ ŋuɔk mi lɛ raan a ŋuk raan a la jɛn puɔ̱nydɛ cɛ ŋuɔk kuak. Kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ ta̱a̱ jɔ̱ɔ̱r a ram mëë ku ciëën a la rɔm. Ɛnɔnɔ kä ka̱n wä ro̱l bunyni mëëdan cɛ wä wi̱ny mi dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö mëë ca ruac mëë ca cu lat cäŋ la wä ci kuën ɛ kuën ca cu jiök ɛ ji̱ cieŋ ɛ ɣöö ku cɔwdu kuɛ naŋ gua̱a̱k kuec mɔ bia wä rom thi̱n. Cua yuk ka̱m a lɔr cua cu wä. Ɛnɔnɔ so kuën ɛmɔ mëëdan ɛ jɛn kuën mi ŋa̱cɛ la kuën mi thuɔ̱k mi lor raan ɛ jɛ ɣöö kuänɛ. Kɛ nhiam ala ɣän mëë tuɔɔk ɣöö nɛ bä math jɛ mɔ bä jɛk. Kä ram mɔ mëë biɛkɛ bɔni jɛn kä. Ɛnɔnɔ bɔni jɛn kä mäni mëë ci nɛy ruac mäni mëë ci nɛy wäni kä ciɛ mani ji̱ cieŋ. Ɛnɔnɔ so ci ca cu ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw thil ram kuec gat wäl kuɔn nɛy dan nɛy te nɛy kɛɛl kä thil ram kuec wäl kun kɛɛt. So ɛn kuänɛ ti te ku ben cɔɔr ti te ku na te thi̱n ti ruac now ɛ kɛn kuän in ci na ben moc kɛ ruacni. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ ben tekɛ ti ŋuan ni kɛn tekɛ thi̱n gat wec ka̱a̱ŋ dhuɔ̱ɔ̱r mi banɛ kɔn dɛm kɔn man ciɛ kɛn kɔn nyiri ti ti lɔcda cɛ wec kɛ ɣöö kɔn cakɛ rɔ dueen kɛ kuän Africa. Ti thilɛ thuɔ̱kdiɛn ciɛ ji̱ nyaaki mɛ puc ruac latdi. Nɛy ti gɔw ɛ puc ka thi̱n kä Africa. Wec Africa wecdan. Mi ci Kuoth i̱ yi̱k moc kɛ raan ɛ puc ɛ cäŋ lɛl ɛ la 15 years old kä ŋäcɛ jɛ ram mɔ. Raan ɛ puc ni ɛ män ti kɔn ti la wäkɛ kɛn gatdi tɔ̱tɔ̱. Gatdi tɔ̱tɔ̱ kɛn män ti la wäkɛ kɛ mëëdan dee wec. Di̱t ni kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛn dhɔɔl ɛ tɔ̱ nɛy ti la raan ɛ jiäk ti ɛ män rɛw ti ɛ män diɔ̱k. Nɛy ɛ tɔ̱ cikɛ wuni di dee kuɛ ti diɛ cɔl ikɛn ikɛ dhɔl. Mi kuec kɛ ŋuak ci kɛn ŋuak dee kui̱c kɛ gaatdiɛn. Dee kɛn ŋuak kui̱c ce̱tkɛ mɛ cɛ kɔn dee kɛ ciaŋ ni kä America ɣɔ̱ŋ guamɛ. Ɛnɔnɔ ɛ kɛn ni tëë la kuän ni wal ni ka Africa tëë riet mi gɔaa mi ci gua̱a̱th thi̱n wäl kuɔn ɛ lar. Mi pay ni rɔ jek kɔn ɛ gat ɛn that time. We are young age, ti jɛn ɛ young age, an young age back of the day 2017. Ɛnɔnɔ cɛ jiök ɣöö nɛnɛ nyaadä ala kuën ci ri̱c. Okay. Ala wut mi cɛ tekɛ run yɛn da̱rɛ wut ɛ ŋuan wäl kuɔn mi ruac inɔ. Mi lat di ruac gatdɛ jɛn thop ëë la thop kɛ nyal. Ciɛ man ni nyal kä jɛn thop ëë la thop kɛ wut. Bi raan ni ci gatdɛ rɔm kiɛ ci nyaadɛ rɔm bi ji̱ la tëk gatdɛ. Mi ji̱n mi gua̱n gatdä bi ji̱ la tëk gua̱n gatdä. Gua̱n bi ji̱ la tëk nya gatdɛ mi ji̱n nyal. Ba tëkdu ba lat ciɛn töödu. Cɛ ŋä jiö nyaadɛ wut mi cɛ tekɛ run ti jɛn da̱rɛ wut ɛ ŋuan. Wut ɛmɔ ca wut. Mi cɛ tekɛ run ti jɛn da̱rɛ wut ɛ bäkɛl, wut ɛmɔ thilɛ mi go̱o̱rɛ kä gua̱n. Okay. Dee gua̱n wä guic ni mɛndan la riɛk ɛn ci yɛ cuit. Jɛn dee ri yɛn ɛ wä guic. Ɛnɔnɔ thil jɛn ca wut. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi go̱o̱rɛ kä ɣä kä thilɛ mi dɔ̱diɛn mi go̱o̱rɛ kä dhɔl mi la mi lun dhol. Mi cɛ daa wut mi ci dee tekɛ ciɛk ɛ jɛ yɛn ɛ thil jɛn kɛ yɛ ric. Ɛnɔnɔ. So ŋuamɔ ruacɛ mɔ cua ŋa̱c ɛ ɣöö ruacni ram mi tëk lɔcdɛ. Ɛnɔnɔ cua riet ɛmɔ cua lar a gat kuɔn kä cu man thil jiɛn cua jiök nyaadä. Ci kuɛn ina kɛ ri̱c nhök ɛ jɛ la ruaak kuɛnä ni ɛ kɔn kɛ gua̱n thil jiɛn ɛmɛ mɛ te nɛy kɔn mänkɛ. Mi kuɛn a kɛ ri̱c ci nɛy rɔ dee kuɛn kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ bat ɣöö ci na kuɛn kɛ ri̱c kuɛn a kɛ nhök. Jɛn kun nɛy lɛ te cäŋ ɔ walɛ bi nɛy gaat ɛ ti bi nɛy kɛ bä daak. Cu dieth thil jiɛn wäl da̱a̱r ɛ cu kɛn kɛ lat ɛ riet ɛ tɔ̱. Ɛnɔnɔ ti kan nyɔk ɛ jɛk rɛy kä te diaal ɛ kuat te thi̱n di̱n tekɛ riet da̱a̱r ɛ wä tɔ̱nɔ. Mɛ kuak ɛ riɔp ɣɔn tämɛ kɛn ŋɔak ba nɛy diaal kua kueth kɛ kɛ dɔŋ kɛ dɔŋ kɛ ciɛ nyi ŋunikiɛn. Kan kuɛn kɛ dɔaŋ kan kuɛn kɛ gat mi tɔt kan ŋut tëëdi. Ɛnɔmɔ a jiɛk a yɛr ciɛŋä ni jɛn ciɛ kɛn dhɔl a puc min moc nɛy kɛ riɛk ba nɛy kueth kɛ. Ɛnɔnɔ kɔ nɛy te diaal a ti̱i̱t a wä kuɛn ti. And then nɛy thokdiɛn. Because ni a gat wec ka̱a̱ŋ cäp ɛn cɛ cäp ci raan a dee cäp. Kɛ ɣöö pay ciekdiɛn pay jiɛn kutdɛ kɛ pay na jiök ni kɛn cieny a ja̱a̱n ni kɛn ni ci kɛn a scam. Kä jɛn puɔ̱nydɛ cɛ na scam kä diɔ̱ɔ̱k kɛ cɛ na scam cɛ go̱r kɛ ciek kä cɛ na scam kɛ nɛy da̱ŋ rɛw tëë kɔn tëë go̱r a yio̱w kɛ kɛ. Ɛnɔnɔ ɛŋa mi dɔ̱diɛn mi tɔ jɔr kä scammer ma ti kä scammer. Company nɔmɔ ba condemn thilɛ company. Okay. The problem is jɛn ɛ ji̱ ram mi dɔ̱diɛn ɛ tɛ cieŋ ɛ ji̱n moc ro̱o̱du ŋuk. Ciek ya kui̱ci pieth ɛ ni mi a te kä puɔ̱n ni kɛn nɛy tin kɔn ɛ kuec kɛ pieth nikiɛn. Ɛ kɛn ni kɔ kuay ɣɔw lɛ jäl ɛ kɛn nyam a den ɛ. Kɛ wä kɛn kɛ kuën män bä ni ɛn thɔŋ mi ni ka Africa ka thi̱n ka piny kä puɔ̱n nikiɛn wä kɛ thi̱n la wi̱i̱ kuot cia bi wä te ni kɛ ror ɛ wä thi̱n. Ti ni kɛ ruɔ̱n thi̱n kɛ kuoth ɔl tɔ̱tɔ̱. Ka thi̱n kɛ kɛ cikɛ ruac ɛ kua na lɛ kueth kɛ jiɔ̱ɔ̱kiɛn ni ti kɔ̱kiɛn ti nɛn kɛ pieth nikiɛn ni dee raan ɛ ŋa̱c ɛ wä mi ca mi jiɛk mi ca lar ɣän dee bɛ rɛy ri̱tdä. Ɛnɔnɔ ka thi̱n kɛ nɛy tɔ̱ ka piny ɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛ muɔc kɛ nɛy kɛ problem ni kɛ jiɔ̱ɔ̱kiɛn. Kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ tini kä ci raan bi mɛr nyuur kä live video mɛ bɛ duɔ̱ɔ̱r condemn. Ɛnɔnɔ ni ɛ ɣän ni duɔl ɛ mɔn tämɛ mi ɛ ɣän kulɛ pay luny jɔk kut cɔɔn kä mɔn tämɛ kualɛ lɔ dol kɔɔrä. Dee dol ɔ dee däk ɛ muktäp ɛmɔ yɛ dee lät ɛ nyɔk. Ɣöö ciɛn dee jiɛn ku nath kä ba muktäp ni ba lɔ lɛp kɛ kɔr mään. Cɛn dee la̱t dee däk ɛ muktäp ɛmɔ yɛ dee lät dee yar cɛ dee wä mäni ɛ company diɛn cɛ dee lät ciɛn dee tekɛ company diɛn. That mean mäni ɛ ciɛndiɛn dee pal dee luɔny yɛr dee kɛn wä kä min go̱o̱r kɛn. Ɛnɔnɔ. So ruac ɛn daanɛ ca lat ɛ gar wec ɛmɔ. Banɛ condemn kɔn nyieti kä kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ ti tɛtɛ jäl ti kä Africa bä ba guic thi̱n kɛ ɣöö ni ɛ pa̱ny kɔ bä cɛ cuuc kɛ kuëth ni ciaŋ. Cakɛ bi cieŋ ni kuëth kä media kɛ na kɛ kɔrkiɛn. Cɛ bi lät ɛn ɛmɔ. Cɛ bi lät radädiɛn. Ciɛ suffering ɛn ɛ wä jɛ thɔŋ mi kä Africa. Ciɛ suffering kä ɣä ɛ kɛn puɔ̱ny ni kä tëë go̱o̱rɛ ɣöö dee tekɛ cɔw kä Africa kɛ ɣän. Ta̱kɛ plan ni kä cieŋ tëë ti yɛn an tämɛ cien nyin kä lät. Kɛ ɣöö tämɛ nɛy diaal ci na pëël ci ciɛ muɔɔri ci kɛn kuaku ci kɛn kɛ lät. Cä ɣɔn ci jäk bä cɛ kuaku cä kɛ lät ciɛ mɛ ci kɛn kɛ lät ni kä America ni ɛ jɛn pëël liɛɛr ɛn ci män diaal ci kɛn kɛ jäk. Ti̱i̱ kɛ cɔw thilɛ mi lät kuaku thil li̱i̱ cɔw thilɛ mi lät kuaku. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca wee ci tet kɛl cɛ rɔɔdɛ dee pat. Thilɛ tet mi dɔ̱diɛn thilɛ ji̱ thi̱n. That the problem ɛn tekɛ kä kɔn män ɛ ti bä te single mom ni ti ti. Ɛ jɛn ku kɔn la naŋ ni kä ɣöö dee tha̱a̱ŋdan dee lät kɛ two job because ci ŋɔak ci kɛ ro̱ŋ. Bɛ kulɛ cär kɛ second hand kä kɔn. Ɛnɔnɔ bi kɔn kɛ kulɛ la̱t ɛ jɛn cär kɛ kɔɔp bä two. That is second hand mi go̱o̱r anɛ kɛ ɣöö cäŋ ɛ jɛn cieŋ ci la̱t ɔn tekɛ kä Africa kiɛ thuk. Naŋ kä jɛ. Ɛnɔnɔ ciɛ manɛ naath bä la cakɛ kuɔk ni ci cak ro̱ŋ ci tekɛ kuak. Ba kuak ku ba kä naŋ kɛ ɣän nyi lɛ that te diaal tɔ cä kɛ lat mëë dan cä kɔn lɛ mä thuŋni. Thuŋni tɔ la wa jɔr kɛ ni kɛ buny. Inɔnɔ kän kɛ wä län mäni mɛ cikɛ to̱ la until today because of what? Because thilɛ person, thilɛ ram mi person mi gɔaa mi ku nyuur thin mi ku te diaal tɔ lat. Gaat that tekɛ jäli. Inɔnɔ. And then kä thil ram mi ku ciaŋ mi gɔaa ku jɛ lat thin. And then mäni mɔ ci te diaal a ti cikɛ na töl piny cikɛ na jek. Ciɛ nyɛ lɛp a that ruac in dee lat. Ɛn ciɛn bi lɛ rom kɛ naath kɛ ciɛr piny ni kä ciɛn bi lɛ rom kɛ naath kɛ ɣöö tëëkɛ Africa mi wa nyin kiɛn support. Kɛ ɣöö pa̱nykiɛn kɛn dhɔɔl dɔkɔn kiɛ kɛn gatdi kɛn kɛ wuni. Gatdi tha̱a̱ŋdiɛn cikɛ dap di raan cikɛ tɛ gatdi tëë ni kɛ run 15. They're not a boy. Because ci ben i̱ ɣöö ca na gär this time. That why la kɛ ni ɣöö ca kɛ ŋi̱i̱c kɛ ciöt mi cɔal i̱ dhɔɔl i̱ dhɔɔl. Ni mëë ta̱a̱ ni mëë da̱a̱n la duac kɛ thi̱n i̱ ciöt ɛmɔ kɛ ɣän ɛ nyiman dhɔɔl i̱. Ciöt ëë la cɔal kɛ dhɔɔl gaan maar ɣöö bakɛ cu cɔl i̱ dhɔɔl kɛ ɣöö gaan maar kɛ ɣöö cieŋ la ka cɔal kɛ yäŋ kɛ wuni mi te mi cäŋ kɛ wuni di̱t di̱t la ka cɔal kɛ dhɔɔl cäŋ. Mëë cua cu guɔ̱r i̱ län i̱ ciöt i̱ dhɔɔl cua duec thi̱n. Ɛnɔnɔ ca jiök ca bä nhɔk. Cɛ bä gɔaa. Ruac gat wec ka̱ŋ kɛnɛ kɔm pɛnɛ dɛ. Kuanɛ condemn ala ɣöö min cɛ la̱t mi jiɛk ciɛ ɣöö cɛ ŋa wä kuɛn ni cɛ kɛn duaŋ wä kuɛn ni kiɛ bikɛ na go̱r cɔw mɛ te naath thɛ ram mi go̱r cɔw ni ɛn nyɛ lɛp a that. Ni ɛ ram mi ci ben ni bä ɣä ben kiɛk ɛ ji̱n wut kiɛ ji̱n ciɛk ciɛ na nhɔk rɔɔdä ciɛ na daa la̱t ruac mi ciɛ ruac mɔ. Ciɛ wut mi wa nööŋ ɛ tet ciɛ na daa ka̱n thilɛ gua̱a̱r di wä jek thi̱n thilɛ gua̱a̱r di ma liŋ thi̱n ciɛ na daa la̱t ka̱n ɛmɛ la̱t bä rɛy tɛɛkädä. Cɔw kä diaal kän kɛ mɛ bä ben kɛ kɔar nath. Kän kɛ mär ben kɛ ŋu la bän raan direct mi kɛ ɣän ŋa̱c kɛ puɔ̱nydä. Ɛnɔnɔ mi nhɔakä raan bä nhɔk la ɣöö liɛŋä mi latdɛ. Ciɛ ɣöö ca bä latdä ŋak ca bä latdä ŋak. Ci wut kɛl ciɛ mani kɔn jiöŋ mëë kɛn ɣönh kɛn kä puɔ̱n ŋuan. Mëë ca lar ɛ ca jiö nɛw. Thilɛ ram mi ɣönh kä puɔ̱ndä tëëkɛ gɔɔydu kɛ jiäätdu mi ba bä latdä. Jiöŋni kɛ jiön kɛ go̱r otherwise. Ciɛn bi nhɔk. Cuɛ kä wä jiök ɛ ciek ɛ jɛn i̱ go̱o̱r ni wä bɛ liŋ ni ma latdä la ɣän jiɛn kapɛ rɔɔdun cuɔ̱ŋ ɛ nɛ lat ɣän kɔn ɛ jɛ. Cuɛ wä ɣer cukɛ rɔɔdiɛn ka̱p cuɔ̱ŋ. Mäni mëë bä duun a bän jiɛk jiɛk ɛn ɛ tätdäda thilɛ ram mi te thi̱n gɔlä. So kä ruacni nɛni te tëk cu te la tet wa guan gɔ̱ tɔ̱. Ba tet wä nööŋ ba ŋa wä nööŋ ba ŋa wä nööŋ thi̱n. Mi gat wec ka̱a̱ŋ mi duundɛ wa nööŋ ɛ tet kä wa nööŋ ɛ tet ɛni. A cɛ bi ben kap wäthni nɛni te kɔ̱kiɛn. Ɛnɔnɔ ca ciö nɛni te kɔ̱kiɛn ca kɛ bi yar mɛ ram mi ŋäcɛ duɔ̱ɔ̱p ɛndan ɛn jälɛ kɛ jɛ. Ba na ben kap ruacni. Ruacni America kɛnɛ ruacni Africa ba kulɛ ben nyɔk li̱a̱p cɛ ri kɛ kömni bi na ben tekɛ ruacni ɛ nyɔk. Tɔ̱tɔ̱ ci kɛn kɛ gat wec ka̱a̱ŋ bi dhɔr ci nɛ i̱ condemn. Kä ji̱n wut ɛmɔ kɛ ɣän kuɔcä ciötdu. Ji̱n wut ɛmɔ pa ciekdu jiɛn duɔ̱ɔ̱l ɛmɔ mɛ te kɛl kɛn gat wec ka̱a̱ŋ ɔ. Puɔ̱nydɛ la ɣän nyɛ läpä that ci moc kɛ duer. Kɛ ɣöö ji̱n ŋäc jiɛ ciekdu pa jiɛn kudu. Ci gat wec ka̱a̱ŋ dhuɔ̱ɔ̱r ci dee tekä kɔm pɛnɛdɛ kä pa ciekdu pa jiɛn kudu. Ti kɛ duer ni kä Kuoth Nhial. Tɔ̱tɔ̱ jɛn la ja̱ nyoth ɣöö yɛn panykun ci nhök ɛ duundun. That why lɛ nhök ti ŋuan lɛn ka condemn cäŋ yɛ duɔ̱ɔ̱r nɛn a bi nɛy diaal wä thi̱n ɣöö ai ŋakɛ da̱a̱n cɛ laap ku nyoth cɛ ŋu ku nyoth. They just fake them. Because nhök cɛ rɔɔdɛ a bay nhök ci ɣöö te ŋut di ci ɣöö te ŋut di. Ni kä jal ɛn jäl kɛ yɛ ni kä ka̱a̱c raar bia ka̱a̱c raar cieŋ ni kä ta̱a̱n tekɛ yɛ. Ciɛ ɣöö cia ŋu lɛl wi̱c carä, ciɛ ɣöö cia ŋu lɛl kä media, ciɛ ɣöö cia ŋu nɛn. Ni kä your body show, showing to the people ɣöö nɛnɛ they have a respect right there, they have a love right there. La ja nyoth ni kä body nath. Cäŋ ken ni a lat. Kä gat bol ŋu lɛl video lɛ ben kuec my brother ka nɛ ruac. So, and then ɛn guamɔ, a jɛn ɛ la ja lar ji̱n puɔ̱ny ji̱n ɛn kuacä ciöt gurɛ kɛ ɛn cien ciöt nath man ɛn ŋa̱cä ni kä ciöt nuɔri mani ciöt ka wa̱a̱ni ta̱a̱ kɛ riɛk. Dee ŋa̱cni wul la mal ŋa̱cni wul li̱em kɛn ɛ Peter. Mi cɛ la wa̱a̱ wa̱a̱ ɛlɔ̱ŋ. Cien ciöt tin buɔ̱m buɔ̱m ni kɔn cien kɛ ŋa̱c kä ciöt ti cia rɔ cal kɛ kä bä yɛn dhɔl kä Africa. I cannot cien dee ciöt kɛ kɛ cien kɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ. So dee jiök ji̱n tin ti kɛ duer kɛ ciekdu pay luny jɔk kudu ca kɔm pɛn dee cu lɔ lɛm ni rɛy duël ko dee lar yɛ duël ko gat wec ka̱a̱ŋ cieŋ ni dhɔru. Ca kɔm pɛn dee cu lɔ tok gat wec ka̱a̱ŋ dhuɔ̱ɔ̱r. Kä pay ciek kä pay yɛn ciek pay yɛn a lɔr kä pay yɛn a köör luny a jɔk kä America ŋuamɛ. Ciɛ ji̱n man nyini. Ath mi nyɛ lɛpä ben kä media bi kɔm pɛn ɛn ɛmɔ mɛ yath kɛ piny kɔɔr mɔ ben tha̱a̱ŋ a bikɛ bɛ luäk ɛ jɛ. Bi ɛ däk ɛ ji̱n. Kɛ kɔn canɛ kɛ nhɔk kɛn gaat mi ti ɛ duer mi la raan ɛ bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛ luäk kä community. Sorry about the word I said. Ciɛ bi wä nhɔk kä dɔ̱ŋ ci ram mi dɔ̱diɛn bi wä nhɔk ba lɛ wä nyɛ lɛpä ŋu ci nɛmɔ lar ɛ kɛ jɛn riɛk dak kɔn nɛy dee la ŋuak ɛ rɛɛt thi̱n kɛ kɔn lɛ nɛy ruac kɛ rɛɛt. Inɔnɔ lɛ nɛy wa tekɛ problem ni thi̱n yɔ jɛn ɛ guɛcä nɛmɔ dir ɛ la̱t kä di na luäk ɛ jɛ kɛ kɔn pɛn ɛ jiɛn rɛy duëlu. Kɔn pɛn ɛ mɛ jiɛn rɛy duëlu mɔ däk ni ji̱n. Before kän män ti kɔ̱kiɛn kän kɛ ni Kän kɛ ni get high kä nɛy ti ŋuan kɛn kän kɛ ni bɛ raar kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kɛ Japan kä ji̱n pay cop. I think kulɛ kɔt kɛ cäŋ 11 kä pay 9 mɛ luny ni jɔk. I̱ cäŋ 13, I think. Kulɛ pay luny jɔk. So campaign ɛn ɛmɔ mɛ ca cu lɔ tuɔɔk kɔɔr mɔ kän tuɔɔk kɛ jɛ ti thi̱n. Kuɛ condemn ji̱n before kä nɛy ti kɔ̱kiɛn i̱ bɛ raar kɛ ɣöö kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ka̱ny kɔn a ba yiath ni kɛ campaign mi tuɔɔk kɛ rɛy duëëlu. So mi ɛ ɣän yɛ lɛ bä that. Diɛ kɛ tiath kɛn tok diaal a tɔ ma kerkiɛn diɛ kɛ waŋ diɛ kɛ cuath kɛ mac dee ram a wä waŋ dee ma go̱o̱r a ma wä wi̱i̱ thi̱n because ci na ŋa̱r kɛ rɔ̱diɛn kuän ci ŋa̱r a na kɛ rɔ̱diɛn te ram a kɛ business kɛn a raan dee mi cia rɔ̱du nhɔk kɛ jɛ mi bia lat a la yɛn ci ɣän ta̱a̱ kɛ business ni kä ti jäl kɛ dup tin jäl kɛ na kɛ wä wa go̱o̱r nhɔk nhɔk ni ciɛ kɛn in jäl kɛ ɣän go̱o̱r in ram mi te kɛ mission. That is my problem. Mi cɛ guic wä mission in jäl kɛ ciɛ jɛn mission in te gua̱n a thi̱n. So bɛ guäk kɛ wä dee mɛn go̱o̱r kɛ mission ɛmɔ. Ɛnɔnɔ dee la rɔ message in ci lat Nyakim. A jɛn clear message a la liɛŋ kɛ ruac ran. Ciɛ lat a gɔaa kin yɛ lat kɛ jɔŋ ŋak kɛ jɔŋ ŋak kɛ jɔŋ ŋak Nyakim Pal Buk Jiök. So jɛ ruac a gɔaa nɔmɔ ko ruac mi lat kɛ jɛ. Ba lat wä community ca bi yar kɛ reason mɛnɛ kɛ reason mɛnɛ. Thilɛ ɣöö ci duaŋ wä kuɛn. Thilɛ ɣöö ka̱n duaŋ wä kuɛn. Thilɛ ɣöö ci 15 yieth wä kuɛn. Mi tëëk kɛ mi lat kɛ mi jiääk ba lat la wä kua condemn ni min jiääk ci bɛ raar. That why bi community bɛ rɔɔdɛ kulɛ ric kä that why bi ŋi̱ny ŋɔaani bi kulɛ tekä thi̱n kä community. Ɛnɔnɔ. Mi wa lat ni jɛ this and that and then jɛn na ben moc kɛ ruanyni ban mi lat kɛ ni min jiääk ɛn ci tuɔɔk thilɛ mi dee na moc kɛ ruanyni. Ba yu condemn ɛn ɛmɔ mi ca lo̱k ba gak kɛn keth bɛ wä. Kä mi ci kɛn ɛ jiäk ɛn dhɔɔl ci kɛn ɛ ti kuän ɛ kɛn campaign ɛ kuän ɛ kɛn ɛ gak mi duŋdiɛn player kɛ nath. Simple. Ɣän nyɛ lɛ bä that mɛ lɛ ɣän rɔ mal moc kɛ gua̱a̱th nyuurä. I don't need all this lam lam ni diaal ti ciɛn a ta̱thin. That why ci ɛn a nɛn ɣän te diaal a lat ɛ media ti money my king my life my ŋu ti ci na ben a luäk yɔ kɛ life of king ni tin ci problem ni king ni kiɛn ci kɛ bä raar yɛm a ci kɛ bä raar ɔn te mɛ duŋ dhɔɔli. And then thil ram mi ben kä live video kɛn ti la gɔr my life my king my ŋu. Ti la nɛn a gua̱a̱ mɔ poth kɛn cikɛ ni bɛ raar kä live video gua̱a̱ mɛ ba nɛy ti kɔ̱kiɛn ba kä bɛ luäk kɛn kɛ tin ci tuɔɔk. Company mi ca ka̱m raar ɔ. And then bikɛ tekä kiŋ kiŋ ni kiɛn gɔ̱r kɛn ni kɛ live ni kiɛn gɔ̱r kɛn ni kɛ. And then cikɛ na bi bɛ luäk kɛ issue in solving problem kiɛ problem ba solve ala wä ba kueŋ wä ni. Bi te ni kɛn thi̱n inɔ irun bi nɛn ni ya poth. King my life, my king, my ŋu, my ŋa. Inɔnɔ. And then kä tin ku king lɛ jäk kɛ yär tin king, tin yär king kɛ ci kɛn ben kä live video kiɛ min di lɛ wä jäk kɔr king abɔ. Bi lɛ wä ba. Kun ji̱ gua din wa cɛ na kam loc ti gɔɔ, loc ti thuɔk kɛ puc, loc nɛni ti lɛ ŋuak kɛ liŋ kɛ jɔk ji̱ dhiɛn. Lɔc ɛmɔ duŋ cɛ kam ni lɛ than ni Facebook ciɛn dee tekɛ ruany ni thin. So ɣän dee lar ɣöö gat wec kaŋ ci nɛy kɔn dɛm kɔn nyiri tin ŋäci ca kɔn tekɛ live video kɛ ji̱ kɛɛl. Kɛ company du. Ɛnɔnɔ kua company du kua jɛ support. Company ni ku da̱rä. Company general kɛ company man dɔŋ bɛ rɔɔn i̱ dan i̱ pua̱t kɛ kuëni. Kan kuën ben puɔ̱t pa̱ny. But diɛ ɛn ya brother ca wä la̱t kiɛ jɛ ben pa̱k ni kiɛ whatever ca bä la̱t ni. You continue that and then mëë cɛ thuɔ̱ŋ company na mɔ curi company general curi ɛn nööŋ. Mani wee ci general cɛ wä tekɛ ciɛk, ci ben tekɛ ciɛk. Kɔr company ni tɔ ji̱n scammer ɛn pass scammer. Ber kä live video yɛn ɛ company du mi go̱o̱r wä bi nɛy ben cuarɛ rɛc kɔn män diaal a ti te ji̱ bä raar in walɛ kɛ ciötdu. Bia raar duelun yɛn ɛ company du. Bia kä live video bia nɛy ben cuarɛ rɛc. Bakɛ ji̱ wä condemn kä bia lar ram mi jiök mɔ wä company ni mɔ bia lɛp. I̱ tëëkɛ mäni ba ben go̱o̱r cɔw mi tëëkɛ ciek mi ci thiec kä company ɣöö ɣän i̱ thilɛ cɔw mi jiäkä. Kä America kä Western world, every world ti na thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ. Ɛn ɛmɛ ka̱n ɛ ŋa̱c i̱ dee riɛk da̱a̱ riɛk cua dee jal everywhere ɛn wanɛ kä Nigeria. Dee cɔw ɛ jek thi̱n. I don't think so wikɛ cɔw ti dee moc nikɛ kɛ meeting ni kɛn cɔw ti te lo̱k nikɛ ti kapkɛ ni cio̱ŋ na ni ɛn gua̱th lendɛ ni na thi̱n. La tɛŋ nikɛ ni piny ni piny ni piny. Ala ɣöö nɛnɛ cikɛ cɔw ti dee moc kɛ company ni. Everywhere cɔw ja thi̱n lo̱kä ni cɔw ti cäŋ cɔl ni raan kɛ thaa 4 a ta̱a̱ ruac ti tämɛ. Derɛ bi lu pɛy cäŋ ci thaa 4 bi li ku pɛy. Kɛ ɣöö tëëkɛ ɣöm leth ni ti ci bi li kun dee pɛy bä that why cien kɛ go̱r kɛ ɣöö cien ɣöm leth dee bɛ naŋ kä America an guamɛ. Ram pär nɛy kɛ level kɛɛl bakɛ ben cuɔ̱ŋ kä pɛy today kɛɛl kiɛ pɛy ciɛ kɛɛl. Bi nɛy ba la̱t kɛɛl kɔn jɛ kɛ ɣöö that is my problem kɛ ɣöö ɛn go̱o̱r ni ram bi ɛ bɛ leny kɛ level cien go̱o̱r ram bi nɛy lɛ ben tekɛ level kɛɛl ba lɛ ben cuɔ̱ŋ. In ɣöö nɛy ni pɛy ciɛ thia̱k ni ɣöö derɛ wä lät kä Africa. Mi ca jɛ jäk ɛ wi̱c ɛmɛ dee jiök ɣöö nhiɛ kä Africa. Derɛ kulɛ lɔ lät ɛ la jɛn ci ɣöö i̱ dee lɛ wä cuɔ̱ŋ ɛ yɛ nyɔk kä company ɛ wä nɛy ɛ la̱t kɛɛl kɛ nyɔk kɛn yio̱w. I̱ ro̱o̱n i̱ nyɔk ɛ jiɛn wëë mi dɔ̱diɛn nyɔk ɛ kuën wëë rom yio̱w kä ca bɛ rɔm ɛ gua̱a̱mɛ. Cɛ thor bi la jak ca kɔk bakɛ ben gɛɛr kɛ jɛ bä nɛy ciök ɛ ben duny. Wä nɛy lät kɛɛl kɔn ɛ jɛ bee nyin kɛ diaal bakɛ ben nyɔk ɛ lätni. Nɛ ɔ cä lät. Mi a jak ɛ mɛk ɛ manydɛ mɛk ɛ jɛ ɣap. Ɛn gua̱n dɔɔŋ ɛ ji̱ ciök ɛ töl ɔ. Dee jiökni ɛ kam ni ɛ kä Africa. Kɔn ɛ nyiɛ kä da̱rä wä tiani ti. Moc nɛy kɛ cieŋ thi̱n bi lɔ lät kɛ ɣöö raan America ŋuamɛ mi go̱o̱rɛ ben ba kɛ 3 month kä kiɛ 6 month kä bä ben. Mi go̱o̱rɛ wä bɛ wä. Bɛ kuak kɔ bɛ kɛ lɔ lat. Simple. Ci ɣöö dee jiökni yɛ bɛ duel bɛ ri can nyuuri lɛ ni ɣä company. Otherwise bɛ kɔn tekɛ muk te mi tekɛ yio̱w ti leny ɛŋä kɛ kɛ kä company. Ti kɔn ɛ pɛy ni kɛ bili bɛ kulɛ ben kä. Cu kɛn pɛy ti dee ni ti yɛ ben kɛ 600, ben kɛ 600, 1200 ci ni wä nööŋ cieŋ kɔn ɛ jɛ. 1200 mi kualɛ käp kɛ my own share kä ruadä. Wa. Cɛ lät ɛn ɛmɔ guɔ̱rkä. God forbid for that. So derɛ ŋok kä Alaska, kucä jɛ mi cɛ wee yil rɔɔdɛ ran wecɛ mɛ. Kɛ ɣöö demand kä bä that way thil ram lɛl kɛ la nhɔk because la lat ni demand ci bi nhɔk bä tu mi ji̱ ran rol ɛmɛ bä yo̱ lat ni demand ci bi la nhɔk kɛ bä tu kɛ ɣöö ci wi̱cdɛ bi la thap. And then bi cu wä kɛ company du min go̱o̱ri. So ɛn ɛ jɛn ɛ dee lar ɛn ɛmɔ Sarah Nyakim video du cɛ guic ɛn video cɛ nhɔk because kɔn banɛ rɔɔdan appreciate kɛ wee ɛn ci ruac kɛ naath. Bi ruac official kä bi ruac kɛ wee mi gua mi dee ruac kɛ jɛ mi dir na luäk kɛ jɛ ruac ɛn ci ruac kɛ ji̱. That why video du jɛ nöŋ wee bä lɛ bä rɛc jɛ ni kɛ jɛ because I like the way you talk. Then ci talk, la ram mi dan mi ci duɔ̱ɔ̱p ɛnan a tuɔɔk ci ɛ ŋa̱c ɛ gua. Kä you just defend ŋa̱t community. So then, you don't care ɣöö ca ji̱ kuɛn ɛ ŋa wala ca ji̱ kuɛn ɛ ŋa. And then you defend mi nan in ci tuɔɔk min bi society min bi ɛ bi nöŋ problem. So gat wec ka̱a̱ŋ ci yɛn company du yɛ ji̱n man nyin ɛ pay ben kut. Ci yɛn töödu mɛ bi raar bi luäŋ na kɛ ci yɛn töödu dee company diɛn ji̱n. Bi puɔr kä nɛ ni wä riɔp kɛ kɛ because mi wä nɛ wä riɔp kɛ kɛ and then cɛ rɔɔdɛ bi lot. You're not gonna like it kä ci kɛn bi nhɔk because ca ciöt kɛ buɔ yar kɔ nɛy ti kɔ kiɛn miskini ti ti lɛ nɛy la defend na lɛ nɛy do̱n ni teny ni bä tu. Take a while to bi wä gua̱a̱ŋ kul move on thin. So and then, jɛn in dee lar na mɔ ci lɔcdä tɛth gat wec ka̱a̱ŋ ci nɛy condemn kɛ company du. Dägɛ before kini ni tekɛ 2 week you continue this because ci mi ci bi nhɔk because kɔn män diaal a ti ci nɛy bi nhɔk ba käny raar kɔn diaal. Ɛn tɛ ruac nɛy ɛ kɔc kä nɛy lar gua̱a̱n dan bi nɛy kueŋ thin. So if you continue it, and then, moc rɔ kɛ riet ti gɔw ti bi ɛ continuous kä jɛ. Ɛ thia̱k ni wä kä ji̱ mɛ dan ci tok kɛ mɛ ciɛ kɛ ji̱ bi wä kä ji̱. Ci ji̱ du ciɛ pɛth kɛ duec kɛ gua̱a̱ do̱ŋ tit cɛ rɔɔdɛ luɔt di, but company mɛ te nɛy thi̱n ɛ kɔn män Western world. Mi ci pɛn thi̱n i̱ ji̱n wut. Pɛn a kɔɔru la kɔn ci yɛn wuni nuari. We condemn you guys a lot. Inɔnɔ mi cialɛ com ni kä ɣöö nɛnɛ kɛ wɛy mi ci Kuoth duɔ̱ɔ̱p ŋun kɛ jɛ ɣöö ba Nuɛr society ti kɛ wɛy mi ba luäk kɛ jɛ. And then ku yɛn la nyɔk kɛ moc kɛ company ni kun kɔ̱kiɛn ti ku yɛn kɛ la wä yar kɛ jɛ. Cɛ lät ɛn ɛmɔ. Ya cɛ lät. Ciɛ bi continuous bia däk ni rɛy duelun yɛn nɛy tɔ̱ dee ci company dun tok tɔ̱ni. So ka̱n yɛ attack kɛ cä yɛ appointed, but thuɔ̱k ba lat kɛ duel pay na jiɛn thi̱n. Ca company ca dee cu lɔ tok thi̱n kä pay na jiɛn thi̱n. So jɛn mi wä man nyieni bɛ nɛy luäk kɔn nɛy tɔ kɔ̱kiɛn ɛ ti. Bɛ company dun bɛ däk kɛ jɛn kɛ man nyieni jiɛn ɛ kudun. Thilɛ mi kuacɛ assaulted kɛ jɛ, thilɛ problem kɛ jɛ, but ta̱a̱ kɛ problem kɛ ca company dee tok duel ciek mi pay jiɛn thi̱n ɛ pay ɛ kööt ɛ cɔw kɛ kä pay kɛn ɛ lor ɛ pay kɛn media däk kɛ jɛ. And then ca company dee cu lɔ tok kɔrɛ mi company business mi bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛ ciö nɛn kɔ̱kiɛn ba ben yar kɛ jɛ. Bɛ ram ɛ wä bɛ raar kɛ video dee yɔ bɛ ji̱ ben ta̱c. Kɛ mi lat kɛ mi bi ta̱c mi ti thi̱n la ji̱ ben a ta̱c ɛ jäŋ thil i̱ ciö rɛydɛ. Tɔ̱tɔ̱ ci nɛy kɛ go̱rä man nyin bɛ raar bi nɛy bɛ luäk kɛ company du. Biɛ ben däk ɛ ji̱n. Bi puɔr kä nini wä luny jɔk kɛ message ni kɛ ni ɛn te ruacɛ kɛ wɛr kɛ thaa 3. Ka̱n ben kä live la wä guic kɛ pesa. If they continue, that will come back because ta̱a̱ kɛ opinion ni mi ba mɛk. Because na ina bä ŋa̱r kɛ rɔ̱diɛn. We not joking. Ɛn ɛmɛ cɛn ka̱n ma kuat te thin relationship. I don't break the love. Cɛn ɛ lät. I can't. Nakä ni mɛ nakä la ɣän. Cɛn ɛ lät ɛ mi cɛ cop kä puɔ̱ny mi cɛ lät kɛ yɛ lät kɛ yɛ lät. Simple kɛ like that because tëëkɛ mi go̱o̱rä. Mi go̱o̱rä mi ka̱n ɛ jɛk, I'm not gonna push myself to go tëëkɛ ti wa lel kɛ ci nyuŋ ni. No, it's not gonna work. So video di Nyakim, I like it than any video. Kɛ video di ruac straight away. So then, cɛ ruac ɛ gɔaa. Ŋa̱cɛ ci män ŋuan ɛ bi nhɔk ɛ puc. Bi män ŋuan cikɛ män ŋuan diaal, män ŋuan ɛ la bä raar tin ŋäc ɣöö dee duɔ̱ɔ̱ri dee condemn ɛ kɛn. But bi män ca bä raar tin guɛckɛ mi jiääk luäŋ kɛn ɛ kɛ ruɔt. And then, bikɛ tɛy bikɛn ɛ luäŋ mi rut kɛn ɛ. So then, ni ci lɔcdä cɛ tɛth. Yɛn video wä gat wec ka dhuɔ̱r bia da luäk yɛn ɛ company du. Bi company nɔmɔ bi ɛ drop down. Otherwise bi bia dol dɔ̱diɛn bia dol yɛn ciɛ nyanyani. Go company ti duel lun tuɔɔk kä yɛ kä yɛn yɛn ti thil ŋa̱t. Ka̱n ciɛ nyanyani ka̱n ka attack in personal. But cɛ ka attack because gat wec ma ŋu. Ŋäc kɔn video ni kɛ dee la lätdɛ, ŋäc kɔn show ni kɛ diaal la lätdɛ. Ci nɛmɛ bia tok bia ba̱ny na bi mɛ dɔ̱diɛn bia wä tok. Ɛnɔnɔ ci na tuɔk ti ti ci kɛ nyɔk kɛ bäny piny. Ɛnɔnɔ ma dɔny ni bul mëë dɔny pan kä jɛ kɛ thuri ciek du simple case like that. Don't make that ŋa̱t company nɛ mɔ ci bi lät kɛ jɛ ci bi gɔaa. It's not gonna work. Ya cɛ bi lät. Dɔny ni bul mëë dɔny pan kä jɛ kɛ thuri ciek du duel is make sense because you just make your company to be growing. But cu company mi dɔ̱diɛn cu ben make ci oneni kɔ̱kiɛn. Make your just own company du kɛ bi kulɛ growing between you and your wife. That's it. Company mëë mɛk pan kä jɛ mëë ti bul kɛ jɛ. A jɛn your own business ɛn ɛmɔ because bi company du bɛ kulɛ lät. Bi ciek du lɔcdɛ kulɛ tɛth kɛ jɛ and then your company was growing. Then bɛ kulɛ lät ba kulɛ support. But cu company mäni kɔ̱kiɛn tɛ ciöt kɔ̱kiɛn kɛ cɔwkiɛn kɔ̱kiɛn kɛ mäni kɔ̱kiɛn bi ciötkiɛn wä bɛ rɛc cuɛ mɛk. Don't do it. Mäni ŋuan kɛn bikɛ bä raar ti ba ji̱ kɔn dɛmɛ ba puɔ̱nydu ba cop ɛ kɛn. Inɔnɔ ku nɛy ti kɔn ɛ tɛ̈ na thoŋ mi cikɛ na luäŋ ɛ luäk. That a problem. Dee yɛn a däk ni yɛn ni ɛ kɔn cɛ nɛy da̱a̱ cop ɛ duŋ mi lɛ kɛ nɛy luäk ɛ ŋäk. Dee yɛn a däk ni yɛn kärɔ̱dun ku dee yɛn a pi̱m ni yɛn ci kɔn dee la ben ci dee ben a pi̱m ni nɛy kɛ yɛn. So then yɛn dee lar ɛn ɣöö yɛ cäŋ cä wɛŋ lɛɛk cäŋ cä ben pi̱m. Ɛ jɛ ruac nyiɛ go̱o̱r, ruac nyiɛ go̱o̱r thilɛ mi lɛ kɛn a doth, thilɛ mi la doth lɛ kɛn a tɛy lɛ kɛn a ret thi̱n. So cä duŋ gat wec ka̱a̱ŋ lɛ ben thɔny piny duŋ ciek ɛmɔ kɛ ɣöö cä lɛ ben jiök bɛ wä kä company. I don't mean nothing kä jɛn ciek ɛmɔ ba luɔt ni wä company mi tuɔɔk kɛ jɛ duɔl ciek as mi. Dee däk ɛ ɣän cɛ wec mi dɔ̱diɛn dee go̱rɛ dee na jiök yɛn kap rɔ̱dun cuɔ̱ŋ. Bä nyɔt kɛ pic gua̱r ni duel mi ci kɛn ɛ go̱r company diɛn bä däk kɔn ɛ kɛɛl an kɔn da̱rɛ ɔ. Bikɛ wä gua̱a̱ go̱r kɛn bikɛ rɔ wä go̱r. Cieŋ bikɛ company wä yath piny kɛ jɛ ciɛ ɣän la company mɔni. Simple because luɔt ɛ ɣöö kɛ ɣöö ta̱a̱ duɔl pa jiɛn thi̱n kä nɛy tɔ̱ tekɛ dee duɔl ba̱nyɛ kɛ thi̱n. Ca company dee lɔ yath kɔɔr ma that company is just me and me. So dee yu yar ɛ ɣän puɔ̱nydɛ ɣän mi ɛ ɣän mi tuɔɔk kɛ jɛ ɛ company nɔmɔ tuɔɔk kɛ cɔwdä. Lɔ ɛ company lɔ ɛ lɔ lɛp ɛ yäŋ ɛ mɛ ta̱a̱ kä America ɛn te ɛ ka̱n wä kutdɛ. Gɛc lɛp ɛ company mi bi nɛy ti kɔ̱kiɛn wä jakä ɣöö kukɛ piɛl ciɛm. Cänɛ dee la dee yar ɛ ɣän. Cɛ lät bi na rɔ̱diɛn bi yak. Thil ram mi dɛɛp ɛ wi̱c ɛmɛ wi̱c ɛmɛ wär kɛn cäŋ dee ka thi̱n. Okay. Thilɛ mi dak mi dak ni ɣöö min duun min ci nhɔk ciɛ nhɔk, then that's it, bi wä kä jɛ. Jɛn ti thi̱n dämɔ. Thilɛ mi dɔ̱diɛn tëëkɛ dhɔl ti gɔw ɛn tämɛ ti ŋäc kuänkiɛn ti ci raan kuäär kɛ cieŋ mi ci kɛn bi damä ni mɛ bi ɣɔw guudä. And then but kɛ ɣöö ti̱i̱t ɛ relationship dee kɛnɛ ciek ɛmɔ kä luthɛ jɛ thilɛ ka̱p ka̱p ti go̱rä. Thilɛ nyinkiɛn thilɛ kɛ ruanyni nyuurɛ guicɛ ni duɔ̱ɔ̱p ciekdɛ. Min bi wä kɛ ciekdɛ kutdɛ min bi luny kɛ jɛ kutdɛ ca jiök inɛ mɛ nɛ tëë ni kɛ kɔn ba la̱t bɛ wä kɛ jɛ. So ci kɛn bi dak kɛ nɛy tɔ̱ ka thi̱n mɛn mɛ bi wä guudɛ bä ci kɛn bi dak kä ci kɛn bi guac cäŋ guac kɛn guac ciɛ jɛn däk naath ɔ. Tëëkɛ ti däk naath. Ɛnɔnɔ ciɛ ɣöö cia gaak ciɛ jɛn däk naath ɔ ni tëëkɛ ti däk kɛ naath dak kɛ naath. Ɛnɔnɔ ni ɛ Western world mɛ däk naath ɛ tëëkɛ puɔ̱nyni ti la cuɔp kɛ ti däk naath dak kɛ kɛ. So tëëkɛ män ɛ puc ti ci raan kuɛn ni kɛ run tëë ci duɔth jɔŋ ni ɛ 2020 ka thi̱n män te ɛ ŋot ɛ thilɛ kɛ gat kɛn ɛ jɛn young man dɛ mɛ tekɛn kɛɛl ɔ. Kä gɔaa company diɛn because young man ɛmɔ cɛ rɔ la̱th thi̱n ɛ gɔaa lot ɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ. Ya lot ɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ ka thi̱n kɛn ɛ jɛ. Thilɛ ɣöö cɛ nyac kɛ ŋu lɔ lɛl, thilɛ ɣöö cɛ ŋu lɔ lɛl, thilɛ guɛɛr diaal ɛ ti̱i̱t ɛ ti thi̱n ɔ. So that ci kɛn tekɛ problem ti ka thi̱n ɛ company ni tɔ̱ their work. Wee ci kɛn ɛ la̱t kɛ jɛ mɔ ni dee kɛ lɛ nyuɔ̱th ni jɛ na. Inɔnɔ dee na nyinkiɛn lɛ la̱t kɛ jɛ bä tu how they work. So puɔt ja puɔt guɔt kɛn ɛ bä loc tɔ̱, I'm not working today anyway, ɛ ɣɔp dee kɛ Friday. Inɔnɔ. So thank you. Ci lɔcdä ca tɛth ɛn ba bin support ni wee ɛn ci ruac kɛ ji̱ nya buk jiök. Ci ruac ɛ gɔaa nyɛ wee ci bi cök. Direct way mi gɔaa mi correct ni min ci tuɔɔk. Thilɛ ɣöö nyiŋu kɛ nyiŋu mɔ. Thilɛ ɣöö ci kuɛn kɛ ɣöö ki̱n kuɛn bä rɔ Africa. You just condemn the problem. Gat wec kaŋ duɔ̱ɔ̱r ŋäc kɔn rɔɔdan kɔn nɛy diaal ti kɛ Facebook guɔ̱rkä. Thilɛ ram mi bi mac Kuoth mi ba pal ɣöö mac dee a dɔp a wä nhial bɛ tec bɛ wä cuath. No, banɛ ja go̱o̱r nɛ banɛ yeny yɔc ɛ kɔn nyan. Bi kɔn ɛ ŋa̱c ila wa nyan ɔnɛ kɔn bat canɛ ɣɔn wi̱i̱ tuac da̱a̱ rɔ bɛth ɣöö mac ɛ a dɔp ɣöö ba yeny. Yɔc cɛ kulɛ wä nyan bɛ kulɛ wä nyan. Ca ciöt nath ca kɛ bi yar, ciöt tha̱a̱ŋ nath ca kɛ bi yar. Tha̱a̱ŋ nath tekɛ kɛ mission ni kiɛn ti kualɛ duri kɛ kä dup. Dupkiɛn ti gɔw ti go̱o̱r kɛn kɛ. So kualɛ duri kɛ kä dup. Ɛnɔnɔ so jɛ nɔmɔ ni ci lɔcdä cɛ tɛth kuäär ma la puth lɔcdu kɔc bä yɔ. Yɛn ji̱ dhuaar ɛmɔ te cɛ liɛt ɛ wä attack tɔ̱nɛ kɛ cɛn attack ni yɛ bat. Jɛn wɛ yɛn guac ɛn ɛmɔ kɛ cäŋ jɛn duɔl ɛn nyɛ lɛ than mi ɛ tuɔk thin yɛn tak America. I don't think so mac ɛmɔ dee wä luäŋ ni ɛ kɛ ko̱rɛ. Ɛn a dee lat ni kä puɔn bä dee lat ni kä dee lat kɛ puɔn kä dee bɛ ni kä live video. A bä kɛ jiök ɣöö cä lo̱k bɛ ya lɔ lat kɔɔr ma kiɛ mëë cia tok kɛ ta̱a̱ thi̱n. Cä lo̱k cɛ nɛ nhɔk wiakɛ company dun cɛ nɛ go̱r wiak go̱r jɛ gua̱ bia pua̱t thi̱n. Wä yɛn ɛ pua̱t wi̱c carä wä yɛn ɛ pua̱t wi̱ni. I condemned it. Cɛ nɛ go̱r ba pual amäni kɔ̱kiɛn kɛ kɔɔrun. Period. Ni yɛ lar ruac mɔ dee thuɔ̱k. Na bi cuc kɔri nɛni ti ci den ci niɛn cɛ te kua̱n ni kiɛn. So ni jɛn ilɔrɛ jɛ tɛk kiɛ marɛ ni kua̱r ma la kuoth jɛ run aŋu nyɛ kɔn wäl malɛ. Ni kuoth ni a lɔcdɛ kɔc iɔ yɛn idial tɔ ti mi yɛ mathin lɔcdun kɔc ŋä thil mi yɛ mathin kä ruany la lat kɛ. Ni kua̱r ma la kuoth jɛ ci na cuc alɔŋ kä Nuer community, Nuer society. Wuni diɛw jɛ ni bikɛ wurɛ ku kuɛn kä rɔɔdiɛn ku jɛn jɛ bä raar tɛ bi man bikɛ bän kuɛn kä rɔɔdiɛn. Simple mi ca jɛn kieth ni mɔni. Ani lɔcdun kɔc ɛ ba cɛ thil wee ba lil community society cɛ thil duaŋ cɛ thil ŋuat cɛ thil ŋa. Ya ani thank you. Raan ci wee nyɛ lɛ ba mɛ cɛ cu luny raar kä Facebook, Facebook ca kum ni ŋa luek kɛ ni gagaŋ ni. Ya so bä ruac rɛy nuɔri bä ruac kä mi lat kä community mi ti mi go̱o̱rä thin mi la business bä wä thin. Then tin cien bi te thin nyin tiath ni tɔtɔ thilɛ tiath mi ta̱a̱ kɔr. Ɛn ɛ jɛn thank you. Mi lat kɛ la nyin nuɔri lat kɛ jɛ ba ruac jɔɔd mi guac is wrong. Ba ben ba duun a lat. Ca wä lo̱k bä yɔ mi go̱o̱rä guanɛ. Ɛn ɛ jɛn thank you. Ba kuar mal a puɔth jɛ.